Ayen yelhan di tmetti d tilin n tdukliwin yemxalafen, yal yiwet aḥric tessuddus, ta tḥerrez ayen yellan d ayla, tayeḍ tettili ɣer tama n win yenḥafen. Llant tid yezdin gar yiḥricen-a di sin, dɣa akken ay axir, am tdukla Tamuɣli yellan di tɣiwant n Ssuq Letnin. Ilmend n taggara n wayyur n Remḍan, tidukla Tamuɣli texdem-d amalas n leqdic i yebdan s ṭṭhara n warrac di sbiṭar n Ssuq Letnin, syin anejmuɛ-nsen di tzeqqa n tmeɣriwin Bufasa yellan di tɣiwant n Ssuq Letnin, anda i d-yella umahil adelsan d amerkanti i yezdin gar taḍsa d ucmummeḥ d ufraq n trezfin i merra arrac i d-ixetnen. Azul fell-ak, azul i la chaîne Berbère Télévision i d-yusan, akka s-qqaren, da ɣur-neɣ deg Ssuq Letnin, deg la salle des fêtes n Bufasa. Akka s-qqaren tameɣra-ya, ad nexdem, ad neqdec did Tamuɣli, l'association, bien sûr, Tamuɣli, did l'association Asirem. Neqdec segmi yebda Remḍan, nekni d aqdac, nessawaj, almi d nelḥeq i nnhar n wass-a, le 27e jour n Remḍan, ani nexdem la cérémonie, nɛerḍ-d lwacul, les familles n lwacul n ṭṭhara, nefka-yasen les cadeaux, nessefreḥ-asen, newwi-yas-d les clowns n useḥḥar seg Leblida. Llant les wilayas participent did-neɣ tani deg la salle des fêtes n Bufasa, bla ma nesha i necker win i ɣen-iɛawnen seg lebɛed, seg leqreb, ig Rebbi s ddɛawi, surtout bab uxxam n la salle des fêtes Bufasa. Azul fell-awen. Donc, on remercie beaucoup les associations qui ont, pour cette initiative, الطهارة الجماعية للأطفال. Et c'est tout à fait normal de contribuer dans des occasions pareilles, ça fait plaisir et ça manque, ça fait plaisir quand même de contribuer dans des occasions كيما هادو. S-nini l'association Tamuɣli, s-nini يعطيك الصحة d'avoir organisé cet événement, l'événement qui est la circoncision n warrac. S-nini يعطيكم الصحة une autre fois de nous avoir invités. Tamuɣli, c'est une association quand même ixeddmen, iqeddcen, que ce soit sur le côté social, que ce soit sur le côté culturel. S-nini يعطيك الصحة. Azul fell-awen, Berbère TV, merḥba yes-wen. Tajmilt-nneɣ ad tt-nerr i ṣṣḥab i iqedcen, l'association Tamuɣli, compris l'association Sigli, présidente l'association Sigli. Ad nerr tajmilt mliḥ, nefreḥ mliḥ imi lwacul-nneɣ ferḥen. Ddin-aɣ tajmilt mliḥ i Mass Bufasa, Ɛezdin, i ɣen-d-ifkan axxam-is, yeldi-aɣ-d tawwurt-is. S lferḥ d ameqqran, nekni mi ara nẓer lwacul ferḥen, ça fait plaisir. Ad rreɣ tajmilt i gma-tneɣ Tufiq, président Tamuɣli. S-rreɣ tajmilt mliḥ, mliḥ. Mselxir a mmi, mselxir i Bir TV merra, mselxir i wigad yennejmaɛen merra, mselxir i wigad ixeddmen lxir merra. Ncallah ad d-yawi Rebbi lxir merra, lehna d lɛibad akk lɛali. Ad sen-d-yefk Rebbi lxir fell-asen.